lunes. Yo tenía 80 y no sé cuántos. Si escuchan el aire es porque tengo ventas. Otra vez. Máximo 88.
esperar. A ver cuántas. Sí. ¿Por qué hice para allá? Qué tonto estoy. Puedo saltar en el aire. Ahí está se me dice. No. Son de oro para que las coman también.
Pero también concentrarme más en eso. Mi previsión es completamente. No, no lo medí. Ay. Si no somos nadie de que utilizo. Uy, el otro es el puro. Bueno, ya ves. Esta. 106,000. No sé cuánto. Sí, 106,800. Está mejor que mi otro récord, la verdad. Mucho mejor. Superé en una partida a It, Gerald, Citaclati, Sergio, Danus, Javelin, Estuardo, Margarita, Jorge Lizeth, Mou, Fabián, ya Scarlett. El último que falta es Salina. Salina, voy por ti en el próximo video.